Gura niba ni pake mbamagare. Ngo manyine tangusha y'ibihumbi bitatu ngo baragashaka. Ariko nagahebuzo kibiki. Gabinyanyari muri kungandisha muziba. Rimwe sinazikana ndimubika ariko mwanyumva. Segari we. Namigana mikorere njaka. Guhamagara. None aro. Ni kuri ya mutiyame. Nyina jawe ndafise ikibazo. Ndamaze nasi wamanze wumva ikibazo cyanje kuri ambazi zina nyuma. Na kibazo nitwa Sekimonyo ariko umva. Ndewe nguza amayinite. Amayinite. Nyina nguza amayinite y'ibihumbi bitatu kandi mwavuze ku kwezi. Ariko ngiye guhamagara. Nyina umva. Ngiye guhamagara mushuti wa mugakene kugira ngo nyine ipa noheri. Ariko ndahamagaye numva wa mukobwa ni wa Rufontina. Ngamayinite mufitamo nako gahagije. None ariko rero mwagira murananiwe. Uri nakuvuga ubusa. Yebene ndendageze gosha. Ubwo njyawe nzagenda gura amayinite bambwira ngo niba ari amashobi. Undi shobi namenya ari nibiki. Kangerageze numve tene. Dore none barongeye barabivuza ariko mana zayatera. Ajya niye mutiyende. Ewe, soba najya hera. Basuwaje kuvumba noheri mwana. Ai naye njaka kwigendera mu gakenge ngabaza gakoco shama. Uri umuntu ntabwo yabihera bakanoye. Zirasamura ubu nasoro nizo kugorana mwana. Yari ukubona kari yawe. Kunya ndise wallahi. Usman ira noheri nako mutari kujya kwikaraba mwana. Tujye ngureba muzehe. Tugiye kuvumba ya Chimani kandi nani. Kandi ngege kujya kwivumbisha umuceri. Usman ko waje wambaye umweru mwana ubwo rero Umusuri noheri nakunda kutwa bari mu mweru. Ubwo se wambaye umweru kandi nakubwiye ngo twambara amakoti mwana. Ko nohera rumweru n'umutu. Tugende nari bimane buko mugabanye gutuniza abantu. Ngiye kureba. Muze ye wasubaye wallahi noheri yageze mwana kabisa. Uzi kuri kuntu uri ndabibaje. Uzi bibaza cyane ikoreye jewe. Ye bibazo sobora wikoreye. Wagura amayinite yira pake y'ibihumbi bitatu. Yaguhamagara ngo ni shobi. None se ubwo ntabwo wari wayaguze neza. Nyenyeru n'umunyenye. Ariko otena birembe. Nemuze. Buriya wari wayaguze neza cyane ntabwo ugeze ureba ukuntu ureba kuranyura kuri nagura. Nasubo wanajya kugira hidi buriya. Noheri. Noheri nawe turajya kwiga mwana. Urebe. Ari ngiye kwigendera kwa nuza kwa gakoco winuza wamugake. Kumamagara ngo wenda anguze bitanu njye gusoma gatumara. Nyine noheri. Kabavu kare. Komaze gushira haguruka kuva mari turende muri twajya kujya ira noheri mwari kwavura oyo ngabubwi yawe nashakaga guhamagara gakoco uri mu gake anyirereje ibihumbi bitanu ubwo naje kugura amameta y'ukwezi noneho ngamuvugisha ariko muze uzi ukuntu hari ibiryo byawumuye burukidatumiza amanota yaje kuzata kw'igihumbi wakarindagira we Uktumba muvandimwe noheri nango nanza kujya kuyijije ahubwo gira rero tugendere reba na hari yahuje wa mugoshi wa wundi watwakinanaga mu ntambara shishikaramu noneho nawe yakoresheje noheri kandi nawe uramuje n'umutara kandi uranda munsi yavumvye agifite imyaka 15 ahubwo rero ngo tuzetugira cyo ahubwo rero ndewe ni ibibazo ari kunyereza tumashaje tukugira ngo iyo message umuse reka tukajya kujya gura umuceri Umbi bitatu shimwa abantu nge. Basi umbi bitatu bari akako kuri gura tugatsa. Reka amamega yo kwenda ribuje no guhamagara. Gura bakanzeri. Kanzeri mwese bakarindagira we kugura pake ndabiza we. Kugura pake. Nese ngo wakaze yemwe. Akanda kanyenyeri ijana na mirongo inani na kabiri, akanyenyeri 30, akanyenyeri 10, akanyenyeri rimwe, akanyenyeri 5, akanyenyeri. Umva rero bero yabimeze gute. Ubwo rero turacyayiriye mwana. Nasi noheri sinakubwiye. Arago mora renda ke. Mukadi sinja ko neterewe mu nambara ya shikaramu. Uzoje wafazina n'ibintu by'amaruru, n'abarura n'abarabarura. Simugura amazina ya nayo. Indesh. Mugore wanje.
Ndewe mugore wanjye namushatse nshaka kwikorera ibintu. Muze nabyo bintu urabikora. Natabikora ukuntu bikundaga. Undi ngamwe mwana nakabaraga mamufise. Wabure kubana ndi gususumira gutya. Ndayikaraga gafo mu mugongo. Bigacamo. Noheri. Nibyo pesa tukakwanyereza baba turi manura abastaff manuri yabo borama. Ahubwo reka mbabwire. Nahebutse ari guhamagara kuri telefone. Ati ngabwira wa mujyango wengazane ngo niba ari n'amayoga. Uretse ariko reka gusa wamuhirimbire. Ubwo uri kwani uragenda urapfa guhuruduka gutya. Rero kuntu tugiye kubipanga ubundi tugerageza gupanga tugeze kuri portail bajyana bo twajyana na nashushe ngo sibyo mabwira ubundi ni kubona do tunarahageze ubone kuntu ubona umupanga ari munini aho muze twihuta kugundi ngiye kuvumba nabitangiye imyaka 23 No, kukisimanya na yembe utasakuriza uramu. No, tunahageze. Ukura kusana kubki. Dore kuno wameze. Nakubwiye uri umubosi. Sibaho. Gana na masisiteme gako wakira tuzuka. Ubundi baraza kwitana. Ibaranyitana. Kwitende. Yohani. Yayita pati itadeho preno we. Samazena ugera tikere mwana. Itera sigana he. Kugura uri preno we uri muri wigereza. Unaba preno we babiri ba mu gihugu kimwe. Ariko wenda wavuze nakajambo wenda tu. None suko nkuko ariko nta kibazo. Ubwo rero ahubwo se ntabwo bari butubazaho dusenyera. Dusenyera se baratubazana ngo turabakirisi. Ntabwo muzi ko dusara ku musigiti w'Inyamiramba. Sara ku musigiti w'Inyamiramba. Kajambo urarivuga kuvuna ngo. Nonge sinubuna mu magengo ndi haje. Utavumba. Taho gisigara ki. Unasiga. Bityo rero no muko gifite. Baruro kuvuma amasana abiri. Isenguka kimwe uravumba isana. Neza kwamagara nguri nunzu uri sariyo. Hanyuma wabiri murayama. Siba honyana yibwasuye ko tuje kuvuma. Abase ntabwo kwa wafunde. Mureke. Mushaka kuvuga bimaga basamusanga n'iki kibazo. Ndongera kumvuye ngo turasara. Tuje kuvumba ni noheri yabaye. Y'abaprendera bagaturike n'abandi n'abandi. Ndio uretse uvuga ngo udusengeraga kumuza. Hada sansengero. Hanyuma kubagaturike hoya. Aho bitaka kumuhato. Kumuhato kandi bana batirizwa. Baratiza. Baratiza aho basamana ngo tubatiza. Isiramu bongera ko turasara. Ndago turavuga ko turi mu bayisiramu ngo turavuga ko turabakiriza. Ibyo ngibyo bishyira mu buto bwawe bibiri. Cyangwa umusatsi mbe nawo gukora. Ibikindi rero cyane. Okira kindi we don't utapfa kwitusha ushabura batangutse ibyo. Kuko uramuga uri hariye. Opa. Ubikiriza. Urakora bakakubona. Kandi bawubwira ikindi amateka ugari hariye. Uranamukuza nyonda yawe ya pilipili. Urapfa. Uri kumva? Ikindi tuwonde manze nakubwira aho kwenda kuzubwiraga amanyaga mbere wambwiye kiri hariya rero. Inzoga zose zihana ni byoraza kuzisha. Singiyo kandi ikindi ubona giswahili tuzi. Oya ndabyibutse y'igitego. Bo tuninga team uri kumva? Uri kubyumva ko tuninga team. Ikindi hariya baranamuka bagufasha ukamvuga. Uciye kwa kubesha. Nanjye David. Dore wowe ukakugira umunwa. Uruke ko kera. Reba muri bwa kwa. Nene yibwa yaramvuze mwapiri kumwe mwangeze kubiki. Urana kubivuza ibyo zibaho. Ninde ndavuga nawe mvugire mu ndetse basumba njyana bazanye ntego uri kumva? Bakora amategeko wemerera. Twakora amategeko yahari mu gihugu kubigira bimeze. Ikindi ibintu byakaze. Nukubangira amaguru ingati. Nukuba muto cyangwa nk'ifaranga. Tekinike Gahita usimbuka. ari gusimbuka kigwamo ndakucuri. Abasezeranya amazi wagira ni saba kafironi nazo babagize. Abakazi uzitesha mu cyumba ngo nabakafiro. Mugire y'abasiramu rero yabe. Cya kibi. Bakamenya kuri umusiramu. Ndakutaba ariyo ndayirobora. Wokizirikana ugomba kwibuka yuko ukumva kwisubiza amazina y'abakirisi. Kandi tukikuvumba none. Utafukubona bari kujya utagutomboka kujya kunyunyuza mu bunda. Ndakushiba. Ukumva wowe. Ukoreka none reka twinjire. ariwe mukuru wako wawe Uri simuhegereza twabagamo amakamera. muze wa ndikubona ibintu bitari gutungana. Mama Pascaline genda ifungura no bari kugipangu mu gikoni. Okay,
nizere ko ibintu biri kugenda neza. Sawa nahari bigenda ufunguriye bari abantu bari ku gipangu. Abashitsi uyu munsi ngomba kubahereza noheri kabisa. Komera cyane. Yishe tuyesha kuri. None shi wa mugabo arahari. Arahari witwa nde? Jewe si banyita padiri. Kero na weri tepewe. Ninje pale bavuze utanga kutubomba kuri noheri. Ni karibu. Naba mu wihuta. Yesu nashimwe. Ndine wone icaranye nanje. Nige wowe kenda. Umva nuza. Wowe kuno ubwiye. Wowe ubwiye kucara ngaho. Ngo wambaye na lokoti. Numwego mu mwico yabo. Bwana, kabisa nilikutana Rwanda nifasi ya bie. Ndio. Bwana nanje nagezeyo nilisanga raha ahantu heza cyane. Nimukwiye nibapatie ku noheri na bonane. Basi. Mimi nilikutana Rwanda nifasi ya mzuri nikasema hapana mimi nitabakia huko Rwanda tu. Muze nibahereze noheri nilibatekeye byose. Kabisa. Basi weho iyo mu Kongo arakunze cyane naho naino mu Rwanda ni heza cyane kabisa nanjye nirifite bashitsi bari niza kumisura mimi nataongea nabo tu basi Yena nanjye nisinda inabijua kabisa bila Kiswahili huyu ana Ndio ninavijua kabisa. Hili noheri ni kabisa mulipata vyote na kwa mumurajamu nangu noheri iza Sawa ugiye hana mchiko mchiko ndio mteke none niko nyine naringe bugiye rero nyuma yo kuriya noheri urushatse no kumfatira umugore ku ngufu Shabamba bariye ko kugenda cyane tugenda nshaka kubikora. Wamba bariye ko shabamba bari wanjana gaho. Peti bura ndakwica urambona. Umva. Ndikwica shati. Umva. Mwese simuri hano. Simwariye noheri. Sinabahaye buri kimwe cyose kabisa. Uyu mwana aramashaka kumfatira umugore ku ngufu. Uyo kuyu azapfa ngengangasi none sika nanye nabijua kabisa noheri ni nziza ni ndugu ni jone ariko undebere wowe wangawe uzapfa ngasi ubone njye nabikubwiye do singoyu ndahaga ndakwica urambona peti yangu kandi bishoboka ko utaje muno uri wenyine Aho garaje ndatuvuge ngo twitwa turi kumwe nabo. Tegeko ryanjye ubu kugibuka nukubangira amaguru ingata Ubundi igipanguka kera uzaburindika ngashwa Mama Pascaline abantu baje ngenda bafira ngabashitsi yego ko twakiriye ariko uyu muhungu shabana ewe sinari nabakiye ngabashitsi ni neza bano bantu kuba uyu muntu yaragiye kugufata ku ngufu biri kwerekana ko umuntu harimo n'abandi bantu bakora ubwo uri gukorana nande umva ayo ngege kumufata yamene sinababwiye ngana muze mwicara hano umbwire hako sinababwiye amatungo karagibuka sinababwiye angaye baragufasha ndumvuke gaho kirara mukimvuze simubizi umusatsi ndagupfuza ize yategeko ryanjye muri kuryibuka so kwiruka gusimbuka kwiruka nukubangira amaguru ingata ugatusimbuka igipangu mugire vuba mbikubona yatuvuye uraza wasarabivuga ngira ni ndondogozi uvuge ko ari ndondogozi tugendanaga nayo kabivuga ndacica
utegere nawe ubundi umva nukuri ko Imana bayameneremo kuko Uga boss uyamene Boss mushamenere rimwe. Uzino yara kuna pasa tagenje. Ibi kibye bigiye kuza agadonondoro gasuruka kagiye kuza. Kandi shanda nishonde. Byora sinje ko ndana gupfa none. ibaze natuma ntarya umuceri kweli Ko namumanika. nanjye ndayamenera Nabundi ata boss sibyo. Wowe ibi bintu ni gahunda. None ngange rero ntago naba nashingiye nyine dore ngaba batatu banicaye hamwe Ariko ngiye kwica abantu we. Sekimonyo yatangiye kuvuga afite imyaka 5 naba kageze imyaka 30 akivuga Kijana imbwa yiramfu musobaje. Aro. Mwese mwageze mu rugo. Shanje werereka nkubwira mwa byandangiranye ubu ngubu nimushaka mucukura imvakiri.